TTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Palace no swkamawi tini chasok khlaimano ma mwthangnai, ma mwthangnai. Chini bubagra ni mwkhang se chini bubagra ni mwkhang. Hao ta kwlai si thung chini bubagra ni imang. Tini mwkhang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangmung nangkha. Chini bubagra ni Khorang tisadi. Chini mukumu swkamai manglak. Ai choba cholinai. O takhuk phaibai de. Bubagra long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Je dophani dalal rok wansukna rwngya tini bo. Bubagrani hot le. Je dophani dalal rok Bubagrani hot le. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Bubagrani hot le. Media rokno kha kaham yapharo sanja jorani. Chwng tini oro chini RC Ghat constituency ni bisingo khopjak chini joto warriors rok, chini bubagrani warriors rok. Chwng tini oro samung jani jani samung tongmani bisingo phano, busy schedule phano, tini samung khibwi chwng tini oro thansa khe khorang tisana bai phailaijak. Norok, chwng media ni bisingtwi no omono chwng puila nugwi mano je chini Tripura hasteni chini dophani mukumu hukumu, jeta chini Raj poribar bai swnam kwlangjak chini Pushpabanta Palace no tini je Taj Hotel no riwi borok tini omo hai business khlaina nai tongmani no chwng khnawi chwng belai kha dujak. Omo hai kheno chwng tini joto thaio eba joto district o chwng tini omo hai kwrwng kwrwng thaio chwng tini joto youth wngthung, TWF wngthung, Tipra Motha wngthung, chini joto Tiprasa rok chwng thansa khlai chwng tini protest khlai tongo. Omo jahate chini Pushpabanta Palace no o jaga o Taj Hotel no yapharwi o dino omono sokomor ta manthung hinwi chwng omono oppose khlai tongo. Hwnkhe swna muchung mankha sir obo se, chwng tini social media ni bisingtwi no nugwi mankha je, Tima News YouTube ni channel ni bisingtwi ta. Hwnkhe oro ni no wngwi nai khoroksa MLA. O sir bo swngkha je, wngkha takhuk swngkha je bono, tini Ramchandra Ghat o obo hai kheno homchang rally khlaina nai tongo Old Raj Bhavan no twi. Hwnkhe ah jaga nwng thangnai de hinphuru bo je sao, ate andra gundra rogo ang yapri riya, yapri seya hwnmani. Abo le tang hai khe sana muchungkha. Tamo manai, abo samani, abono twi. Homchang rally. Amo to ang khali khwnaya ko, hai to sagala haima tongo, bo to okra borok ba. Hairok to sagala haima tongo. Tang khe chwng oroni guardian khoroknwi no chwng to lukun naina bagwi chongjak. Hwnkhe khoroksa okra borok to hairok sagala haima tongo. Tang busy tongmani bagwi news rok naina jora maya kho. Jodi link rok tong khe ba norok rohor di, ang ulo salo horo thuna swkang rok free rok ma phuru nainai. Acha, tang tongmano am hai kheno sai tongkha khe nwng bono tamo kok phirwng tongmani? Actually, amo hai to sagla hai tongma tongo do, okra borok ba. Hai phano abono ang negative naglak, tong jodi sawi tongkha hwnkhe. Tang yang khe chwng always, ani parents khe ano samani tongo. Okra wngwi thang hwnkhe cherai hai wngwi thango hinwi. Boyos wng thang khe jora jora o chini okra rok disa hara hai rok wng thango ta. Jemon chwng chini dadu song rok okra wng thang hwnkhe borok cherai bwsa hai wng thango. Hwnkhe chwng okra rok bai baksa chwng borok kok bangwi tongwi lab kwrwi. Borok bai chwng walai lab kwrwi. Tang hwnkhe chwng saimano okra rok wngkhe cherai bwsa hai bo wng thango. Hwnkhe jora jora jephru okra rok bujiyango, aphuru chwng cherai rok ma bujinai. Jephru cherai rok bujiyango, aphuru okra rok ma bujinai. Amo hai khe chwng always chwng positive nawi chwng bwswng aguk hwnkhe chini songothon bo kwrak nai, thansa bo kwrak nai. Chwng naio, Chwng jeswk thansa tongo, chwng jeswk baksa tongo, aswk chini bubagra chini choba khlaina bagwi phan mano. Abo se main uddesho wngnai do. Main mudda abo ya. Main mudda XYZ sab tam sai tong abo ya. Chini main mudda hwnkhe chini je injustice wng tongmani justice nani, chini je main mudda je nahar tongmano. Chini bubagra aswk sal kolma romwi chaya ni khe choba khlai tongmani. Chini Tiprasa rok je injustice wng tongmani, abono justice tubuna se. XYZ tam sai tong abo important kok ya, abo jani jani personal issue wngwi mano. Hwnkhe thajing saka je chini borom gwnang chini oroni MLA no sawi nai, bo tamtwi sakla hai ma tongo, khoroksa okra borok, ang bono respect riwo, bo teibo experience gwnang, bo teibo uansugwi babi kok sana rwngo, omorok to hai wngla hai ma tongo, kha khlaio, omo chini main issue ya, chini main mudda hwnkhe chini je Pushbonto Palace no rename khaina nai tongmano eba Taj Hotel yaphar tongmano chwng oppose khlainani si. Chini nahar wngkha chini Greater Tipraland, chini bubagra je chini bagwi justice san tongmani, chini rights no je sani tongmani, abo se main mudda, abo se nangnai. Ani bagwi ang request khlaio, chwng thansa tongna nangnai, chwng kwrak tongna nangnai, kha baksa tongna nangnai, chwng jeswk thansa tongo, aswk chini bubagra phan mano. Abo se chini kok nangnai, aboni bagwi jeswk phano bui hamya sai tongthung eba tamo sawini tong hwnkhe ang abono negative naglak, ang positive nanai tang khe okra borok jephuru boyos wngwi thangkhe abo mukti hara rwngwi thangmani chini okrok samani tongo. Hwnkhe abo sajwk bo wngkha na, tumu se sai tong hwnkhe abono ang negative nai, abo ang positive nanai tang hwnkhe positive namani bisingtwi chwng thansa khlai chwng bwskango ma golainai. O patimungno twi puila TSF rok chobao nongkhor phuru, laharo nongkhor phuru bo obo hai khe social media ni bisingtwi abo tamni borok obo siya nukya saimanya tei borok obo hai khe nongkhorwi tong. Ang kwbangma minister rok bai malai naikha sai naikha aro hwnwi bo to khuk baithang bo social media ni bisingo sajak. Hwnkhe tabuk khe kubui kubui no swkango TISF rok nongkhormani yagulo hwnkha khe logi logi no Sujanto Chaudhary bo press meet khlai salai rikha, chini haphangni thani chwng jesa phano khlai mano hwnwi. Actually, amo to bini issue, bini je bujiman sakna abo ang obo comment khaiglak because borokni senior leader borok teibo experience tongo. Chwng kok khe chwng thansa se tongmani hai se. Chwng khaklaiwi kunu dino chwng kwplai wngya. Swkak kha hwnkhe chwng teibo chwng bui bai thwngjaknai, o kok si. Chwng thansa chwng nangnai. Thansa wngmani bisingo chwng kwrak nangnai. Kwrak wngkha se chini bubagra teibo choba phan mangnai. Hwnkhe kok hai se ang sana naima khe hai se. Chwng jephuru puila o chwng chini Agartala o je West chini DM ni office chwng deputation thango. Aboro ang chini Honorable President YTM ni Suraj Debbarma tongo, chini YTM leaders rok tongo, ang soyong tongo a jaga o. Chini a jaga o DM samani tongo. Development khainani bagwi, job create khainani bagwi, omo hai khe Taj Hotel yaphar rimani belai kaham chini sao. Tar mane borok almost final wng paijak si o kokno. Even bongni minister Sujanto Chaudhary bo o kokno statement rikha je borokni properties, government properties, bongni ichha borok khlai mano hinwi bo tini statement rikha. Norok media ni bisingtwi chwngbo nugwi mano. Tangkhe chwng to minister bai malainani chini kaisa jora kwrwi eba borok bo chwngno jora rinani jora kwrwi omo hai. Phiya social media bising chwng nugwi mankha je Sujanto Chaudhary saka je chini government ni properties chwng jesa phano khlainani bono sao. Hai kok hai si. Nwng thousand and thousand Taj Hotel Tripura khlai di. Chini kuno objection kwrwi. Nwng Taj Hotel khlai khe job create wngnai, chini youth rok job manai, opportunity manai, always welcome khaio. Phiya ba kaisa history no swkamawi, kaisa ni dophani borok no swkamawi develop koni dino wngya. Tei se kok ang sana muchungma hai se, chwng joto saimano Tamil Nadu o Jallikattu hini kaisa game tongo. A Jallikattu bahai sai de man? Musuk rokno chobwi toniwi thamchi kariwo. Abo bong ar Pongal festival phuru amo competition wngo. A musukno chobwi toni khangkai, je musukno bokorok romwi phiyok riphuru kasui narwk manai, bono rangchak coin omo hai khe prize mano. Phiya ba amo a jora rogo kwbangma borok accident khe thwibo thwiyo. Aboni baksa chajaya wngwi a game no stop khlaina bagwi kwbangma court o case test wnglaikha. Phiya ba abo boni culture, bongni traditional sports wngmani bagwi abono borok mwthak maliya. Abono bo yakar markha se borok continue ma khlainai. Omo haino chini o, chini tradition, chini mukumu hukumu, jeta Pushbonto Palace, chini borom, chini emotions, chwng abono bahai khe chwng bono kaisa borokno business khlaina bagwi swkang rinai ba. Abo kunu dino chwng rina wngnani riya, chwng sara Tripura Tiprasa rok, omo kunu party ya. Party thanai phainai, montri thanai phainai, EM, MDC thanai phainai. Phiya ba chini Pushbonto Palace, chini mukumu hukumu le permanent tongnani nangnai. A kok si. Montri thanai phainai kebo permanent ya. Phiya ba chini mukumu hukumu, chini borom, chini o ha, abo permanent tongnani nangnai o kok si. Nangkha khe chwng omo se teibo choba kotor ongkhor lainai, obo to just trailer se. Chwng obono sana muchungo, naidi, tabuk chini thanai o jorao O Jayanta Palace no Tripura State Museum swnamkha CPM rok. A jorao chini TSF rok wngthung, joto chini Tiprasa pal khe rally khaimani bisingtwi, protest khaimani bisingtwi borok tini Ujjayanta Palace no swkak mali aro thepai marikha. Omo haino tini Astabal Math no Swami Vivekananda Math swnamkha. Tini Swami Vivekananda Math swnamna bagwi tei kubun jaga maliya da? Tong bwle jaga kwbangma burung burung swnamdi. Nwng tini Swami Vivekananda Astabal no Swami Vivekananda Math swnamkha. Tini chini je next generation borok, chini future ni je chini youngster cherai rok borok khe Astabal Math borok se sini sino. Chini mukumu no borok romwi de man sino. Maya. Aboni bagwi nwng thousand ta math khaidi, thousand ta museum khaidi, thousand ta nwng business swnamdi, chini kuno problem kwrwi, chwngbo develop naio, chwngbo always welcome khlaio. Phiyaba chini mukumu no sokomolwi, chini thaino sokomolwi, chini boromno swkamawi, chini dophani mukumu hukumu swkamawi, chwng develop wngnani le, chwng abono chwng kuni dino chwng abo accept khaimaya, chwng abo dino wngnani riglak, chwng joto pal baksa khlai, chwng joto sikla chalai rok, chini TW ni adongjwk song, chini okra chakra rok, totally chwng joto pal baksa chini oppose khlai tongo. Kok hai se chwng party simiya, chwng joto sara Tripura chwng lama ongkhorwi nangkai chwng indefinite period ni bagwi chwng pura protest o achuk thanai. O Pusponto Place nongkhor hinwi ma hinkha. Abole ang comment khaiglak, tangke bo okra borok ani slai teibo experience bo teibo saimano, abo bo bini view bo sakna, ang obono sana muchungo, chwng o jora bo chwng kaklainani jora ya, thansa wngnani jora se. Bo rwngo, bo rwngya, bo kotor, bo chikon, o salainani jora ya. Jora khe hai se, jora jora okra bo buji ango, aphuru chwng cherai rok ma bujinai. Jephuru cherai rok buji ango, aphuru okra rok ma bujinai. Tubu jodi amtwi no wngwi tong hwnkhe, aboni bagwi chini naharmung obo ya je chwng khoroksa khoroksa walainani ya, chini main mudda hwnkhe chini injustice mane justice manani se. Sir, bo tini to, sir, nwng bai bo, o sir bo, MLA sir bo to nwng bai baksa tini o jaga khorang tisajak wngna nangmani. Maybe bo busy rok phano tongma khna. Bini acha, no borok simi borok himlagi. Chwng tabo Belphang ni simi Sontola jora. Sir, o choba bwswk jora twi success wngno? Chwng choba success bwswk jora twi wngno, abo to bwskangni jora kok sanai. Phiyaba chwng je maya sak maya sak chwng samung khlai thangnai, chwng choba khlai thangnai, abo chini thani o chini bwkhao tongo, a kok se. Hambai.